sakit selama 9 bulan. Engkau bagian mentari ketika aku membuka mata di pagi hari. Engkau selalu menyinari dan mewarnai hidupku dengan kasih sayangmu. Engkau tak pernah lelah membesarkanku. Ibu, Engkau mengajarkanku agar tetap kuat menghadapi kerasnya dunia ini. Tawamu yang mendamaikan hati ini, belas kasihmu yang menghangati jiwa ini. Segala semua hilang, tinggallah kenangan yang menyisakan kepedihan. Di mana kau berada sekarang? Jiwa dan hati ini sangat merindukanmu, merindukan kasih sayangmu. Sapaan ketika aku membuka mata di pagi hari. Ibu, tak ada kasih yang selain, tak ada kasih sayang seperti dirimu. Takkan ada yang menggantikan dirimu di hatiku ini. Ibu, aku sangat merindukanmu. Aku ingin bertemumu, walau hanya dalam mimpi. Ibu, namamu akan selalu dalam hati ini. Ibu, ketika saat itu tiba, saat dimana kau pejamkan matamu untuk terakhir kali, aku terdiam tanpa sepatah kata pun terucap. Dikala di depanku tubuhmu terbujur kaku, kau hanya diam kala air mataku menetes yang biasa kau usap dengan tangan lembut. Ibu, semenjak kepergianmu, aku hanya bisa menangis. Ibu, semenjak kepergianmu, derai air mataku tak bisa aku tahan. Ibu, semenjak kepergianmu, hanya jasamu yang dapat kukenal. Di saat ku menangis, engkau memelukku. Di saat aku sakit, betapa khawatirmu engkau. Di saat kau memelukku untuk terakhir kalinya, di saat kau menghembuskan nafas terakhirmu, aku teriak, kapan aku bisa berjumpa dengan ibu? Ibu, apakah kau mengerti? Terkadang aku merasa iri kepada mereka yang masih bisa bercengkrama dengan ibu. Ibu, bagaimanakah kau bisa paham? Terkadang rasa iriku begitu dalam kepada mereka yang masih bisa berbakti dengan ibunya sepanjang hari. Ibu, tidakkah kau mengira bahkan aku merasa benci dengan mereka yang masih ditemani sosok ibu dalam meraih mimpi? Ibu, aku merindukan
Aku sepi, aku sunyi, dan pada akhirnya aku benci kenyataan ini. Sudut pandang yang tertunduk. Hari mulai beristirahat, senja masih bersahaja. Besok sudah di depan, lusa sudah dekat. Apakah ini nyata ataukah sebuah fata morgana dari sang kuasa? Duduk diskusi, berbincang tentang kemakmuran rakyat, namun tidak dijadikan prioritas. Hidup mesti prihatin, kencangkan ikat pinggang agar lapar tidak menjadi tontonan. Para petinggi rakus yang giat menyusun aturan-aturan menjadi air mata. Aku tidak diajarkan menjadi pemberontak. Aku hanya diajarkan bekerja seperti burung, terbang pagi, senja pulang, membawa sedikit rezeki. Wahai para pemilik tata yang memberi janji di balik topeng kemunafikan, yang mengumbar kepalsuan atas nama etika, kami tak butuh opini kalian. Hidup harus diperjuangkan. Mana janji para penguasa? Sungguh mirisnya hidup ini karena jabatan. Para penguasa menjadi gila. Kini sebuah perasaan telah mati rasa. Wahai para penguasa, ingat, ingat, kami juga bagian dari merah putih. Ingat, kami juga rakyat Indonesia. Ibu Pertiwi. Terpaku melihatnya terluka, parah meski tak berserah. Bersedih semayam jiwa, tangis dengan goresan pilu. Kekacauan ada di dalamnya, api kemarahan memanas di mana-mana. Bertengkar, membunuh, tawuran. Begitukah kamu sebagai warganya? Kemana dirimu yang dulu bersatu teguh dengan hati tak runtuh, tak bercerai tapi sambung menyambung, berjuang dengan diri demi merah putih. Dia Ibu Pertiwi kita. Merah putihnya telah memberi kebebasan. Namun apa yang kau lakukan? Akankah kau berjuang mengharumkan namanya? Mari bersatu dan saling menggenggam, menolong dan saling mengulurkan tangan. Tak ada perselisihan ataupun pertentangan, hanya ada persatuan dan perjuangan untuknya. Ibuku, kasih sayangmu sepanjang masa, cinta kasihmu tak terbalas emas permata. Aku mencintaimu, Ibu. Kami yang kini terbaring antara Kerawang, Bekasi, tidak bisa teriak merdeka dan angkat senjata lagi. Tapi siapa lagi yang tidak mendengar deru kami? Terbayang kami maju dan berdegup hati. Kami bicaramu padamu dalam hening di malam sepi. Jika dada rasa hampa dan jam dinding berdetak, kami mati muda yang tinggal tulang diliputi debu. Kenanglah kami. Kami sudah coba apa yang kami bisa, tapi kerja belum selesai. Belum apa-apa. Kami sudah beri kami punya jiwa, kerja belum selesai. Belum bisa memperhitungkan 4-5 ribu jiwa. Kami cuma tulang-tulang berserakan, tapi adalah kepunyaanmu. Kaulah lagi yang tentukan nilai tulang-tulang berserakan. Ataukah jiwa kami melayang untuk kemerdekaan, kemenangan,
dan harapan, atau tidak untuk apa-apa. Kami tidak tahu, kami tidak bisa berkata, kaulah sekarang yang berkata. Kami bicara padamu dalam hening di malam sepi. Jika dada rasa hampa dan jam dinding berdetak, kenanglah kami, menjaga Bung Karno, menjaga Bung Hatta, dan menjaga Bung Syahir. Kami sekarang mayat, berilah kami arti. Berjagalah terus di garis batas pernyataan dan impian. Kenanglah kami yang tinggal tulang-tulang diliputi debu. Beribu kami terbaring antara Kerawang, Bekasi. Terima kasih. Kalau sampai waktuku, ku mau tak seorang kan merayu, tidak juga kau. Tak perlu seduh sedan itu. Aku ini binatang jalang, dari kumpulannya biar peluru menembus kulitku, aku tetap meradang, menerjang. Luka yang bisa ku bawa berlari hingga hilang pedih, perih. Dan aku akan lebih tidak peduli. Aku mau hidup 1000 tahun lagi. Pejuang Negeri, karya Dwi Sutarto. Hei pahlawan Indonesia, tiada lelah engkau mengabdi, mengorbankan seluruh jiwa, raga, dan nyawa untuk negeri ini. Tak gentar semangat dalam jiwa yang kau miliki. Hei pemuda-pemudi Indonesia, engkaulah generasi negeri ini. Bangunlah dan jagalah bumi pertiwi. Kobarkan semangat dalam jiwa dan kibarkan sang merah putih. Perjuanganmu tak seperti dahulu, melawan banyaknya penjajah sampai bertumpah darah. Engkaulah generasi harapan bangsa ini yang harus tetap maju tanpa kata menyerah. Pahlawan di tengah jeritan dan siksaan, hidup dalam hubungan dan ketakutan, di bawah telunjuk-telunjuk pemaksaan, kau hadir dengan jiwa membawa untuk merebut bangsa. Teriknya matahari tak mampu membakar semangatmu, dinginnya malam tak mampu bekas tekadmu. Meski musuh layakkan pedang dalam serbuan berjuta orang, kau terus berjuang dalam medan pertempuran. Ku coba berjalan sendiri karena merasa kuat dan mampu. Berjalan kemanapun ku mau, melakukan apapun yang ku inginkan, hingga aku sampai di jalan buntu yang gelap dan gelap. Aku terjatuh dalam lubang kehancuran. Spontan aku meminta tolong, berseru memanggil namamu.
lalu. Karena tanpamu aku tak berarti. Kusuma bangsa, penjajah mengoyak kedamaian negeri ini. Mereka menindas, mereka memaksa, mereka merampas. Perjuangan bangkit melawan, maju ke medan laga, memanggul senjata, menyerukan kebenaran. Perjuangan itu tidak sia-sia, meskipun mereka harus dibayar darah dan nyawa. Indonesia merebut kembali kedaulatannya. Kita bisa menikmati indah negeri ini berkat kegigihan dan keberanian para pejuang sejati. Mereka lah kusuma bangsa ini. Kau adalah mentari hidupku, penyemangat di hening kalbu. Karena mula aku mampu menjalankan hidup yang penuh lika-liku. Kulewati hari-hariku tanpa ada kehadiran dan kasih sayangmu. Mungkin hanya doa. Aku memohon agar engkau diberi rahmat. Aku rindu pada hangat tanganmu saat mengelus pundakku. Seolah engkau berkata, beranilah hadapi dunia ini. Karena jasamu kita merdeka, hidup di ujung barat hingga ke ujung timur. Tanpa takut dan gugup yang membara, kau rela mati demi kami. Kau rela miskin demi kami. Kau rela menderita demi kami. Untuk kami, kau rela hancur. Berkatmu Indonesia bisa merdeka, mengepak sayap, melesat langit. Berkatmu Indonesia bisa jaya, menembus zaman hingga begitu canggih. Tak terbayang jika keberanian itu tak tumbuh di hati kalian. Tak terbayang jika kesabaran itu tak menyertai derita kalian. Tak terbayang jika semangat itu tak membakar bara kalian. Kami anak Indonesia, kami anak muda, berterima kasih untuk jasa-jasamu para pahlawan. Karena perjuangan yang begitu luar biasa kalian, Indonesia bisa menikmati udara kemerdekaan. Kemana perginya anak negeri? Oleh Noviana Herianti. Belum terlalu rentang, baru sepenggal perjalanan kemerdekaan ini. Tapi mengapa begitu murung wajah negeri? Apa karena gadis-gadis tak lagi menari? Saat riuh gamelan kini hampir hanya hayalan. Apa yang terjadi? Kemana perginya anak negeri? Belum lelahkah mereka bersembunyi dalam tabir keterasingan dan tipu daya ketidaktahuan, sampai-sampai selendang mencari penari. Kemana perginya anak negeri? Ketika Kidung Kinanti menjadi sepi, tergerus langka di penjuru kota, dan anak-anak berdansa tak lagi mengenal kebaya. Kemerdekaan ini bukan fata morgana yang datang dan pergi layaknya imajinasi. Lalu mengapa terasa asing dengan wajah kita sendiri? Hingga Ibu Pertiwi mencari-cari kemana perginya anak negeri. Kehilangan arah. Pernahkah engkau rasakan betapa pedihnya kehilangan arah, kaburnya pandangan? Pernahkah kau rasakan kehilangan kemudi hidup, seakan-akan jalan di tempat? Tuhan, hamba-Mu kini tak kuasa. Hamba-Mu yang dulu giat berkarya, kini lemah dan tak berdaya. Ku minta pertolongan-Mu, berseru, memanggil nama Tuhan, dan segera Kau
bagiku. Berlariku dalam angan, terbayang dalam hayalan, terbuai oleh indahnya senyuman, akan ku kejar asaku dalam genggaman. Satu mimpi, sejuta harapan, terbingkai dalam lukisan, terangkum penuh impian, terhampar luas bagai lautan. Terus berjuang, walau jalan terhalang, walau pohon tumbang, tak ada ragu, tak ada bimbang. Tak ingin hilang dan selalu ku kenang, akan kurai mimpiku yang sempat terbuang. Untuk pahlawan Indonesiaku, demi negeri engkau korbankan waktumu, demi bangsa engkau taruhkan nyawamu. Maut menghadang di depan, kau bilang itu hiburan. Tampak raut wajahmu tak segelintir rasa takut, semangat membara di jiwamu. Taklukkan mereka penghalang negeri. Hari-harimu diwarnai pembunuhan dan pembantaian, dan dihiasi bunga-bunga api, mengalir sungai darah di sekitarmu. Bahkan tak jarang mata air darah itu yang muncul dari tubuhmu, namun tak dapat runtuhkan tebing semangat juangmu. Bambu runcing yang setia menemanimu, kaki telanjang yang tak beralas, pakaian dengan 1000 wangian, basah di badan, kering pun di badan, yang kini menghantarkan Indonesia ke dalam istana kemerdekaan.